Puag thaum ub muaj ib tug txiv neej nws lub npe hu ua Siv Yis. Nws yog ib tug neeg uas txawj ua neeb ua yaig. Nws mus ua neeb kho pab tib neeg nyob rau qab teb thiab qaum teb tag nrho huv tib si. Siv Yis yuav pab txhua txhua tus neeg kom tsis txhob raug ploj raug tuag raug mob raug nkeeg. Yog li ntawd txhua txhua tus neeg uas nyob qab teb rau qaum teb, qab ntug qaum ntug, puav leej paub Siv Yis tag nrho huv tib si, thiab puav leej hwm Siv Yis kawg nkaus. Tiam sis ho muaj ib tug txiv neej nws lub npe hu ua Khaub Rib, nws yog ib tug uas phem kawg nkaus. Nws niaj hnub tso dab tsog mus noj neeg thoob qab ntuj qaum ntuj qab teb rau qaum teb, kom txhua txhua tus tib neeg tsuas muaj kev mob kev nkeeg kev ploj kev tuag nkaus xwb. Lub sij hawm ntawd Siv Yis txawm mus ua neeb kho tib neeg nyob rau hauv ntuj lawm. Ces lub sij hawm ntawd los Khaub Rib txawm tso dab mus noj neeg nyob rau qab ntuj lawm thiab. Khaub Rib pheej tso dab noj neeg raws Siv Yis qab li ntawd nkaus xwb. Yog li ntawd txawm Siv Yis yuav ua neeb kho npaum li cas los yeej tsis yeej Khaub Rib li. Ces nyob rau lub sij hawm ntawd thaum sawv ntxov Siv Yis txawm rov qab los mus tsev, ces Siv Yis txawm los mus ntsib peb tug dab tsog. Peb tug dab tsog ntawm no lawv yog peb kwv tij ntag, lawv tab tom taug kev yuav mus noj neeg. Nyob rau lub sij hawm ntawd Siv Yis txawm mus ntsib lawv, ces Siv Yis txawm nrog lawv tham tham, thiab Siv Yis yeej xav hauv siab hais tias yuav tsum yog peb kwv tij tsog no mus noj neeg xwb xwb li ntag. Yog li ntawd Siv Yis txawm ntxias lawv peb kwv tij tsog nrog Siv Yis mus tom Siv Yis lub tsev. Thaum lawv los txog hauv Siv Yis lub tsev lawm, Siv Yis txawm mus hais rau Siv Yis poj niam hais tias, koj niam, koj sim mus rhaub ib yam roj kub kub rau kuv seb. Ces Siv Yis tus poj niam txawm mus rhaub tau ib lauj kaub dej kub kub thiab npau npau kawg nkaus li. Thiab ua ntej thaum lauj kaub dej no yuav npau, Siv Yis twb muab dej cawm coj mus lom peb kwv tij dab tsog ntawd kom qog ua ntej lawm. Yog li ntawd lawv peb leeg muaj ib tug tau ntshai kawg nkaus li nws thiaj li tau nyiag kev tawm mus lawm. Yog li ntawd nws ob kwv tij thiaj li raug Siv Yis muab hau rau hauv lub lauj kaub dej kub dej npau no lawm. Thaum ib kwv tij tsog no cov nqaij siav lawm, ces Siv Yis nkawd ib niam txiv txawm muab coj los noj. Tom qab ntawd Siv Yis txawm xav hauv nruab siab hais tias Siv Yis yuav ua li cas thiaj li tua tau cov niag dab tsog ntawd tus noob. Yog li Siv Yis txawm txia ua ib lub cev hluas nkauj uas zoo nkauj kawg nkaus, thiab Siv Yis txawm mus hauv tsog lawv lub zos thiab mus khob qhov rooj, thiab hu hais tias, niam thiab txiv, nej puas nyob hauv tsev lawm? Ces ib niam txiv tsog txawm hnov ib lub suab hu hu nraum zoov tuaj, ces nkawd txawm qhib qhov rooj los saib. Nkawd teb hais tias, peb nyob kawg, thiab nkawd kuj nug tus ntxhais tias, koj tuaj ua dab tsi os me ntxhais? Thaum nkawd nug Siv Yis li ntawd tag, Siv Yis txawm dag rau nkawd hais tias, ab, twb yog kuv yuav los ua nej nyab hlob. Thaum Siv Yis hais li ntawd tag tsis ntev tom qab xwb, Siv Yis txawm nug niam dab tsog hais tias, ua li nej tej dej cawm nej muab tso rau qhov twg? Niam dab tsog txawm nug hais tias, ua li koj nug txog peb tej dej cawm ua dab tsi? Siv Yis teb hais tias, kuv los ua nej nyab hlob, kuv yuav npaj tej dej cawm mus ua kuv rooj tshoob es kuv thiaj li nug xwb, vim kuv niam thiab kuv txiv lawv yuav yuav ib tsum taum thiab ib tsum cawv no. Siv Yis thiaj li ua tsuag tsuag tau ib tsum taum thiab ib tsum cawv. Thaum Siv Yis ua tau tas lawm, Siv Yis los hais rau niam dab tsog hais tias, nej cia li mus hu kwv tij neej tsa tuaj tso, es peb yuav mus noj kuv tshoob thiab haus kuv cawv. Ces lub sij hawm ntawd tsog txawm mus hu kwv tij neej tsa tsog tuaj coob coob, ces lub sij hawm ntawd Siv Yis txawm muab cawv coj los lom cov niag dab tsog qaug cawv txhua tus li lawm. Thaum cov niag dab tsog qaug cawv tas lawm, Siv Yis txawm los muab ib co taum ntis rau hauv hnab, thiab Siv Yis txawm ntxias cov tsog hais tias, miv miv, me miv noj taum paj, me miv qhov muag daj, me miv noj taum tsuab, me miv qhov muag ntsuab. Ces cov niag dab tsog txawm nkag zom zaws los rau hauv lub hnab lawm. Thaum cov niag dab tsog nkag tag rau hauv hnab lawm, Siv Yis txawm muab ncauj hnab khi, thiab Siv Yis txawm muab qw los ntaus ua rau cov dab tsog tuag tag nrho huv tib si lawm. Tsuas yog tshuav tib tug kwv ntxawg dab tsog uas thaum lawv peb kwv tij mus noj neeg es tus kwv ntxawg khiav dim ntawd lawm xwb. Nws txawm ntshai heev ces nws txawm khiav mus nyob ib leeg puag tim ib lub qhov tsua. Ho cov uas Siv Yis muab ntaus tuag tag ntawd, Siv Yis txawm muab coj los kib ua ib yiag roj tag ces Siv Yis txawm rov qab los tsev lawm. Thaum Siv Yis rov qab los txog tsev lawm, ua cas Siv Yis pom Siv Yis tus tub ib leeg nyob ntawm tsev lawm xwb, tsis pom Siv Yis tus poj niam lawm. Twb vim yog dab khaub rib tuaj nyiag Siv Yis tus poj niam thiab Siv Yis hauv kuab muaj tshuaj mus lawm. Tom qab ntawd neeg qaum ntuj txawm tuaj thov Siv Yis kom Siv Yis cia li mus ua neeb saum qaum ntuj, vim yog qaum ntuj ntxias Siv Yis xwb, qaum ntuj yuav muab Siv Yis tus tub, tus ntsuj tus plig ua npua tua rau Siv Yis kho. Thaum Siv Yis ua neeb kho cov neeg qaum ntuj, Siv Yis twb tsis paub hais tias Siv Yis tus tub nyob hauv ntiaj teb mob heev li lawm. Luag tuaj raws Siv Yis rov qab, Thaum Siv Yis hnov dheev li ntawd, Siv Yis txawm maj nroos rov qab nqis mus rau hauv ntiaj teb. Thaum nws los txog hauv ntiaj teb, nws saib nws tus tub ua li cas tseem mob heev tshaj qub lawm thiab. Yog li ntawd Siv Yis thiaj li ua ib thaj neeb kho Siv Yis tus tub. Ces Siv Yis tus tub txawm hais rau Siv Yis hais tias, Txiv, koj twb noj kuv nqaij haus kuv kua tas lawm, ntshe kuv yuav nrog koj nyob mus tsis tau ntxiv lawm mog. Thaum Siv Yis tus tub hais li ntawd tag xwb ces Siv Yis tus tub txawm tuag lawm, ua rau Siv Yis nyuaj siab heev, Siv Yis pw tsis tsaug zog kiag li. Yog li ntawd nyob rau lub sij hawm sawv ntxov Siv Yis thiaj li muab ib tug heev nyuj coj los tua rau Siv Yis tus tub. Thaum Siv Yis muab Siv Yis tus tub faus tas lawm, Siv Yis haj yam nyuaj siab tuaj lawm xwb. Yog li ntawd Siv Yis thiaj li to taw mus nrhiav Siv Yis tus poj niam. Ces Siv Yis txawm mus nrhiav tau Siv Yis poj niam nyob rau khaub rib teb chaws. Ces Siv Yis thiaj li nug Siv Yis poj niam hais tias, Ua li cas koj thiaj tuaj nyob ntawm no? Siv Yis poj niam thiaj li teb Siv Yis hais tias, Siv Yis, vim koj pheej mus mus ua neeb qab ntug dhau hauv ntuj lawm, khaub rib thiaj li tuaj nyiag tau kuv coj kuv los nyob rau ntawm no. Ces Siv Yis txawm nug Siv Yis poj niam hais tias, Yuav ua li cas thiaj li coj tau koj rov qab mus tsev? Yog li ntawd Siv Yis poj niam thiaj li teb Siv Yis hais tias, Koj yuav kom koj coj tau kuv nrog koj mus tsev mas koj yuav tsum muab dab khaub rib tua pov tseg tso, mas koj thiaj coj tau kuv nrog koj mus tsev. Ces Siv Yis txawm rov qab los tsev, nws txawm los txua tau ib rab hneev. Ces Siv Yis txawm rov qab tuaj nkaum nram khaub rib kwj tse. Ces lub sij hawm thaum yuav tsaus ntuj, khaub rib txawm rov qab los txog. Khaub rib txawm hais rau Siv Yis poj niam hais tias, Ua cas hmo no yuav chiv kuv siab ua luaj li? Ntshe yog Siv Yis tuaj pob. Siv Yis poj niam thiaj li teb khaub rib tias, Siv Yis nim yuav tuaj, luag nyob puag luag teb a, es luag nim yuav tuaj tau los cas? Ces Siv Yis txawm tua ib hneev rau khaub rib. Ces khaub rib txawm hais tias, Koj niam, koj cov taws yog taws dab tsi? Ua cas es yuav tawg ua luaj? Siv Yis poj niam txawm teb khaub rib hais tias, Ab, kuv cov taws no yog taws huab txhib thiab taws huab txhais, thiab tawg kub mob tawg kub ntxais xwb. Ces Siv Yis txawm rov qab tua ib hneev rau khaub rib, los khaub rib kuj rov qab hais li qub xwb. Ces Siv Yis poj niam txawm hais tias, Taws huab txhib, seb koj txawj tawg no ces cia li tawg, yog koj tsis txawj tawg no ces ua ntsuav tawg heev. Thaum hais li ntawd tag Siv Yis xav xav, Siv Yis txawm cia li rov los tsev lawm. Zaum tom qab ntawd Siv Yis kuj rov qab tuaj nug Siv Yis poj niam, Koj niam, kuv yuav ua cas kuv thiaj tua tau khaub rib? Ces Siv Yis poj niam thiaj li teb Siv Yis hais tias, Yog koj noj tau khaub rib cuaj lub qe hlau, thiab yog koj nta tau khaub rib rab hneev, mas koj thiaj li yuav tua tau khaub rib. Thiab yog koj noj tsis tau khaub rib cov qe hlau, thiab yog koj nta tsis tau khaub rib rab hneev, ces koj yeej tua tsis tau khaub rib kiag li. Ces Siv Yis txawm muab cuaj lub qe hlau ntawd coj los noj. Thaum Siv Yis noj khaub rib cov qe hlau tag peb lub xwb, Siv Yis txawm mus nta khaub rib rab hneev, yuav nto kuj tsis nto thiab. Ces khaub rib thiaj li hais rau khaub rib poj niam hais tias, Koj niam, koj los pab kuv nta kom nto thiab mas. Siv Yis poj niam thiaj li los pab Siv Yis nta rab hneev nto kiag lawm. Ces lub sij hawm ntawd Siv Yis thiaj rov qab mus nkaum nram khaub rib kwj tse. Thaum lub sij hawm yuav tsaus ntuj, khaub rib rov qab los txog tsev. Khaub rib rov qab hais rau Siv Yis poj niam hais tias, Koj niam, cas hmo no yuav chiv kuv siab ua luaj li? Tej zaum ntshe Siv Yis tuaj pob. Ces lub sij hawm ntawd Siv Yis txawm xa tib hneev rau khaub rib nraub qaum, ces khaub rib txawm ya plaws ua cas ho mus poob nthav nram kwj ha, ces khaub rib txawm tuag lawm. Ces Siv Yis thiaj coj Siv Yis poj niam thiab Siv Yis hauv kuj muaj tsuas los tsev. Thaum uas nkawd los txog tsev lawm, Siv Yis hais rau Siv Yis poj niam hais tias, Ab koj niam, ua ntej thaum wb yuav mus nyob lawm qaum ntuj, wb mus tsa wb tus tub tso, es wb mam li mus nyob lawm saum qaum ntuj lauj. Ces Siv Yis txawm nqa Siv Yis hauv kuj muaj tsuas mus tsa Siv Yis tus tub. Ces lub sij hawm ntawd xwb maum nyuj txawm tuaj pom, ces maum nyuj txawm hais rau Siv Yis hais tias, Ab Siv Yis, yog koj tsa koj tus tub no, thov koj tsa kuv tus tub thiab, vim koj tus tub es kuv tus tub thiaj tuag thiab. Thaum maum nyuj hais li ntawd rau Siv Yis tag, Siv Yis txawm ntsia Siv Yis hauv kuj muaj tsuas tag, Siv Yis txawm xav twj ywm rau hauv siab hais tias, Ab, luag tub nqaij muab noj tag, pob txha muab pov rau dej kwv tas, ho yus tub nqaij los tseem nyob, pob txha los tseem nyob. Yus tub ntshe yuav tsa tau, ho luag tub ntshe yus yuav tsa tsis tau lawm. Yog ua li ntawd ntshe luag yuav tu siab, ntshe yuav tau tsis txhob tsa ob leeg tib si. Thaum ntawd Siv Yis chim chim, Siv Yis thiaj li coj Siv Yis poj niam nkawd ob leeg nce mus nyob rau saum qaum ntuj. Siv Yis thiaj li muab Siv Yis tej twj neeb pov los rau hauv ntiaj teb, ces tib neeg ntiaj teb thiaj khaws tau Siv Yis tej twj neeb coj los ua. Tus uas khaws tau cag neeb, tus ntawd thiaj ua leej, ho tus uas khaws tau paj neeb ces tus ntawd thiaj ua tsis leej. Ces Siv Yis nkawd thiaj li ua neej nyob saum qaum ntuj lawm xwb. Kuv cov me phooj ywg, yog nej leej twg nyiam no pab kaum like, kaum share, kaum tiv tam rau kuv thiab. Thiab yog nej leej twg koom rau kuv lawm, kuv yuav koom rov qab tuaj rau nej sib txhawb mus mog. Ua tsaug ntau.